There shall be a treaty. We're still waiting. Ŋunhiliŋgu dharrwa ga yuwalk-gunhamirri, ga dhuwalk. Your official NAIDOC television station, Aboriginal TV Channel 4. Dhuwala ŋarakaŋura wäŋaŋura Yuluru. Ga bilanyaliŋgu djorra statement walalaŋgu ḏoṯurrkuŋuru. Ga wekama, buku wekama walala yolŋuy walala, ga dhakalpuyu malany walalaŋgu djorra referendum ŋunhala convention dhuŋgarra'yu May 2017. Ga dhunupayama djorra dhäruk ŋurruŋu nation-gu, dhäruk ŋunhi djorra'ŋura constitution. Dhuwalana gam' statement-tja waŋana bitjarra. Gänharramirri ḏaykunthu 2017 National Constitutional Convention dhawaṯthun ŋayi nhäwuŋuru gämurru'ŋuru djiwarr'ŋuru dhunupayana maŋanŋuru. Ga dhuwala nhe nhäwuynha ŋayi dhäruk statement walalaŋgu ŋunha ḏoṯurrkuŋuru. Ŋanapurru yolŋu'-yulŋu ga Torres Strait Islanders mala ŋurupi bala dhakaluwuy bäpurru nhäwuy ŋanapurru ŋurruŋu ŋunhi nhäwuy yäku mayali' Sovereign Nations of the Australia continent. Nhäwuy adjusting ŋunhi islands-tja malany, ḏunru' malany ŋunhiya possessing ŋayi nhäwuy dhunupakuma ŋoylili, romlili, ga ŋärra'lili. Ŋunhi ŋaḻapaḻmiwuy walalaŋ dhuwalanydja walala, djäma walala ŋamathaŋala nhäwukurru guŋga'yurrana, nhäwukurru romgurru, ḏälkurru, ga nhäwukurru creation-gurru. Ga nhäwuy walalaŋgu ŋunhi law nherraranaya bilanya biyan immemorial nhanukuŋuya science-kuŋuya ŋunhi ŋayi nherrara, dhuwala dhuŋgarra'ya ŋunhi ŋayi lakaŋala 60,000. Dhuwalanya nhe nhäwuy gam' sovereignty nhanŋu ŋunhi birrimbirr spiritual bilanyaya yäku ancestral bilanyaya ŋunhi baman'ŋu ḏilak malany ŋanapurruŋgu. Ga nhanŋu dhiyaki wäŋawu yäku ŋäṉḏi', ŋama, dhuwala munatha' yäku ŋama limurruŋgu dhiyaŋu limurrnha dhurrthurrunŋura. Ga walala yolŋu, ga ḏunu'puy dhakaluwuy walala, ŋunhi walala nhäwuynhanya walala, maḻŋ'thurrnhanya ŋunhili dhakalŋura, ga bulu ḏiltjiŋura mala wäŋaŋura. Nhaltjan limurru waŋganymirri ḏaykunthu, ga nhaltjan yurru roŋiyinmarama waŋgany manapan bäpurruyu malayu. Ŋunhi ŋanapurruŋgu ḏilak mala gana nhinana. Dhuwala nhe ŋayi djulul'yundja gurra. Ŋunhi malany waṯaŋu malany. Ŋuriki munatha'wu. Ga ŋuriki nhaltjan ŋayi yurru dhunupayakuma ŋunhi, ga bilanyara. Ga nhaltjan ŋanya ŋayi yurru bulu existing biyanya ganydjarrmirriyama ŋunhi sovereignty nhäwuy yäku crown. Muḻkurr ŋanya nhaltjana limurru, ga yolŋuynha walala. Ŋuli baman'puy ŋunhi dhuŋgarra'wuy, ŋula nhathaŋuy mak ŋunhi 60 million-ya. Ga nhäwuy ŋunhi dhuwiyuynha baḏakura nhäwuynha marrtji buyakthirinha, dhuwiyuynha buyakthirinha, dhipuŋuru, ŋarakaŋuru, wäŋaŋuru, biyapul mak nhämunha märrma 100 years, that's nhäwuynha mak barrkuna mirithirrinha. Ga nhäwuy bilanyara constitutional djambina marrtji structural-dja, ga reform-dja. Nhaltjana limurru ŋunhi ŋurikinya märr-yuwalkthirri nhäwuku ŋäthiliŋu sovereignty-wu. Ŋunhi ŋayi djarraṯawunthirri dhunupayana bulyirri ŋuthan ŋayi yurru expression-gu Australians-ku nationhood-ku. Yo, bilanya biyan proportionally, ŋunhi ŋilimurru nhäwuy ŋanapurru most incarcerated yolŋu'-yulŋu dhiyala planet-ŋura, wäŋaŋura, ŋarakaŋura. Limurrnha yaka nhäwuy bilanya, criminal bilanya nhäwuy wurraŋatjarramirri, ga nhä rom-bakmaṉmirri, yaka ŋanapurru manaŋina ŋulanha yolŋuy walala ga djamarrkuḻi'yunha, nhäwuynha walala bitjarraya alienate-na nhäwukurruna families-ku ga nhäwuynha walala unprecedented-na rights-tja. Dhuwala nhe yaka balaŋ bitjana, bäyŋu ŋilimurruŋgu ŋayaŋu bilanyaray, ŋayaŋu dhäka'yunamirri, ga djälmirri biyanya, yurru djamarrkuḻi dhäruk ŋin nhäwuŋa Dentons-ŋura, Dentons, Nhawunya walala banha bäyŋuna walala ŋunhili buku manapanmirri. Ŋunhinya walala balaŋu wekanya walalaŋguway ŋäthili dhunupaŋula walalaŋguway ŋula nhäthaŋu dhuŋgarra-wu. Dhuwalanya ŋunhi bilanya biyan nhawuŋura gam' yäku mayali' Dimensions of Crisis-na. Dhäwu lakarama ga plain-na yakana dhunupanya nature-ku ga nhawukuma bala bilanya nhä walalaŋgu ŋunhi ŋayaŋu ga ṉirrpuyu, muḻkurryu, bamundirryu, dhika nhäyu ŋayathama nhuŋguyu. 2 minutes-tha walala bilanya ya bunharawyunha. Limurr dhunupa ḻarruma dhiyaki constitutional-wu. Djorraꞌwu ŋunhi bäwamirri bilanya ya ganydjarrmirri, ṉapuluŋgu yolŋuꞌyulŋuwu, märr yurru dhunupa yana wäŋalili ga dhunupayirri, limurruŋgu ga wäŋaŋu ŋanapurruŋgu. Ŋunhi limurr yurru balayi ganydjarrlili wapthun, ga märrama dhuwalaŋu ganydjarr ḏumurruŋu. Ŋunhinya dhukarra ŋayi dhunupamana yalk-yalkmamana limurr balana, manymakkumana, bulaŋgitjkumana. Djamarrkuḻyuŋa limurruŋgu, märr yaka ŋayi yurru buwakthirri, bala yurru marrtji ŋunhili märrmaŋura true Western world, bilanyaŋura punu lakarama, true-ŋura world-ŋura, nhäŋura bilanyaŋura, gakalŋura, culture-ŋura. Ga bilanya ŋunhi nhäwuynydja munhurrnydja dhiyaku wäŋawu. Goŋ limurru ŋamaŋamanmina, ŋunhi ŋanapurru ŋurruŋu dhäruk milkuŋala, dhiyala djorraꞌŋura, yäku constitution-ŋura. Ga makarraṯa ŋunhina ŋayi culmination-dja walala ḻiḻaŋgurra ga djorraꞌlili, yäku agenda-lili. Bitjana giṯparamana waŋgany manapana, bäyŋ limurru ŋunhi nhäwuynha guna ŋäthilnha, dhuṉḏurr-dhuṉḏurruna, galiꞌyu-galiꞌyu. Ŋanapurrunha ŋayi captures-na ŋunhi nhäwuynha inspiration-na limurruŋgu. Dhunupa, ga dhunupayirri, relationship-ku limurruŋgu, kinship-ku ŋanapurruŋgu. Dhiyaku wäŋawu ŋarakawu Australia-wu. Ga nhirran manymakkumaŋ limurruŋgu djamarrkuḻyunha yalŋuwamirriyu ŋäthili dhunupayuma djamarrkuḻyuwu, ga justice-li ga self-determination-li. Dhiyaki makarraṯa commission-gu, walala yurru ŋula dhunupayi supervising bitjana yap, nhäwuy nhirran processing agreement walalaŋguway, yoranhamirri, märr walala yurru government mala balanya buŋguwaŋa limurruŋgu ŋaḻapaḻmirri, nhäwuŋura bukmakŋura nation-ŋura, dhäwu dhunupa lakarama, ŋunhi ŋanapurruŋgu dhuwali ŋäthiliŋu rom. Ŋunhi nhäwuy gam' dhuŋgarraꞌyu 1967, limurr ya ŋunhi liŋgu botharruynha, dhiyala dhuŋgarraꞌŋura 2017, limurr ya ḻarrumana ŋuriki dhärukku, ḻarruma limurr ŋunhi mala limurr buthurutjun ŋäma, limurr nhina ŋunhili ŋarakaŋuru wäŋaŋuru ga dhunupa gatjpuyuna ŋurikina dhukarrwu ga wäŋawu. Limurru waŋgany manapan ga marrtji ŋunhi dhukarr dhiyala Australia. Yolŋu walala manymakku ŋayaŋu ga märr ŋanapurru nhina latjukuma. NAIDOC Week 2019. On your official NAIDOC television station, Aboriginal TV, Channel 4.